Göt, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn peusingkat mantong mukadimah. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan doa keu tanyoe bèk tuwoe teuh keu para syuhada nyang ka reubah lam seuh prang. Meunyoe lôn secara pribadi nyan wajéb setiap tapeugah teuntang Aceh, hanjeuet tapeugah meunyoe hana teuingat keu para syuhada nyan, nyang ka geutem jok darah, geutem jok nyawöng geuh, harta benda geuh, macam-macam. Sehingga geutanyoe beujeuet keu saboh bansa nyang teurimong amanah, sehingga cinta dan cita-cita geutanyoe nyan beutrok. Nyan tugaih tanyoe cukup jeulaih, beutrok cita-cita para syuhada. Sabab hana alasan bagi bansa Aceh jak rubah konstitusi negara Aceh, jak rubah meunemat ra'uh indatu, hukum negara Islam Aceh, dan seterusnya. Nyan hana alasan. Nah, jadi ulôn lakée bak ureuëng droeneuh supaya berkah. Tiga sapo tameudoa dengan tabaca Fatihah keu para syuhada nyan, semoga geutanyoe pih bék tupéh jaroe gaki di ureuëng nyan mandum beuteumé pahala syurga, pahala syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Sekalian geutanyoe taktikui siat sedetik, takeunang pakiban kekejaman penjajah watée dikoh takue ureuëng Aceh, watée ditimbak ureuëng Aceh, ditimbak lagée timbak bui, dikoh boh-boh sak lala babah teuh. Jadi meunyoe hana takeunang nyan, tanyoe kon saboh bansa nyang mulia geuh. Hanjeuet tabiarkan keubiadaban saboh bansa dipoh bansa Aceh. Hana makna ureuëng droeneuh meurdehka singoh, meunyoe apabila tuwoe neuh pembunuhan, perampasan, penjarahan, penindasan, sekalian perampokan yang terjadi di Aceh. Meuhukum humaniter mantong, secara hukum konvensional kan, peue keu resolusi PBB, konvenans PBB, le that hukum-hukum di donya nyoe. Nyang seubeutôi jih hukum Islam, tapi ipeujak lé bansa-bansa kulét putéh. Hai lôn kalon, karena lôn tinggai nanggroe ureuëng-ureuëng kon ureuëng Islam kadang, tapi na cit Islam di sideh. Malah meunyoe di Cina ka cukup le Cina ka Islam ngon geutanyoe. Cina ka 65 juta Islam. Tanyoe 3 juta teungoh. Nyang laén bansa blah di laôt dijak keunan kah. Rupa-rupa roh Islam, tapi bui meurampok, ipoh ureuëng, ipeugah politik, ipeungeut. Poma lôn lakée meu'ah, dua lôn hormat bunoe keu host dan keu ureuëng droeneuh, lôn lakée meu'ah beurayeuk, karena mungkin seumangat that. Pun nyang ulôn peumulia host ka neubi watée keu lôn dan ureuëng droeneuh nyang ulôn peumulia. Bék tupée jaroe gaki geutanyoe mandum. Meu'ah ka lôn langsung tamulai bunoe. Nyan penting, karena tanyoe meunyoe hana saling menghargai, eunteuk ise dari pembicaraan geutanyoe. Tapi di sinoe lam komal nyoe, bék na iteubiet kalimat-kalimat nyang kira-kira hana sopan. Nyan hai lôn saling mengingatkan lah, wal asri innal insana. Jadi cit meunan soe mantong nyang kira-kira meunyoe diskusi sehat nyoe akan berjalan apabila geutanyoe na etika, na moral nyang berakhlakul karimah. Karena bansa Aceh nyoe bangsa nyang berakhlak. Bék gara-gara sipa-i jak u Aceh jeuet keu peurampok, ureuëng Aceh pih ka jeuet keu peurampok. Jih memang bangsa murka geukheun. Arti murka kepada Allah, dilanggar perintah Allah. Karena Allah hana geuyue geupoh bansa Aceh, hana geuyue geujarah tanoh bumoe Aceh. Jih na nanggroe droe. Nyan kan poin-poin penting nyang watée tapeutrok sabe-sabe. Tapi uroe nyoe bék na alasan bagi bansa Aceh hanjeuet peumeurdehka droe. Karena kan status bansa Aceh nyan kan cukup jeulaih. Hana peureulée tabahas lé. Tugaih geutanyoe peusaboh jamaah dalam konteks Islam, cinta Islam. Islam nyang ka tacintai, nyang hana trok peue? Cita-cita Islam. Peue nyang geukheun cita-cita? mewujudkan negara Islam Aceh demi kepentingan nasional Aceh, demi kepentingan negara Aceh, demi kepentingan bangsa Aceh, demi kepentingan nèk geutanyoe nyang geuharab bak geutanyoe, dan demi kepentingan cuco-cuco geutanyoe ukeue, bèk ditunyok ngon tapak lé Indonesia nyan, nampak nyan. Jadi bèk lé jak peuteupat haba uroe nyoe, tho peurunoe nyoe, tho peurunoe jih. Ureueng Aceh ureueng berpendidikan mandum. Bèk tatanyong kata-kata dasar, kira-kira sakét ulèe ureueng sot. Sabab nyoe kan ileumèe pasti. Nyoe kan ileumèe sosial. Meunyoe neutanyong dua tamah dua sama dengan peuet, dak tajaweueb Amerika pi peuet. Tapi meunyoe pendidikan sosial, politik, humaniter, nyoe beda pemahaman, beda ileumèe, beda pengalaman, beda wawasan pasti. Hana teupat nyang lagèe geutanyoe maksud. Nyang lôn peugah nyoe banmandum menyangkut meuseu kepentingan nasional Aceh. Tapi oleh ureueng-ureueng nyang ka cinta Indonesia, hana galak ideungoe. Itanyoe pih hanjeuet tapeugah nyang ijih salah, sabab ijih ka cinta keu Indonesia. Untuk diwujudkan cita-cita Pancasila menjadi NKRI hana ceumeh di Aceh. Tateupeue nyan keu hana tateupeue? Meunyoe hana tateupeue, hana mungken imè budé kan? Hana mungken imè teuntra, hana mungken ipeuduek polisi, hana mungken dipeugöt sayembara nyan keu lôn, nyang sandiwara lah, sayembara, sandiwara. Nyan kan pilkada nyan kan sandiwara awaknyan. Ujong-ujong jih ipeudeuh bak donya internasional, nyan geukalon. Na kakalon, ureueng Aceh ka iseutôt lôn lom. 5 thôn sigoe kulakèe pengesahan dari bangsa Aceh, na ka eu internasional. Nyan seubeutôi jih politik peunjajah, jih teutap dipeugadôh keubeunaran nanggroe asai nyan, dipeugadôh banmandum nyang geucintai lé bangsa Aceh nyan deungon cara propaganda jih. Dinguilah ulama-ulama, apa kheun, dingui, maah, hana lôn seubut ulama. Maah, beurayeuk. Dinguilah teungku-teungku Pancasila lagèe lôn kheun. Sabab kon banmandum teungku nyan setuju ngon Aceh merdeka. Meunyoe setuju, geutem muprang. Ha, ka jeulaih kan? Jadi geutanyoe watèe tadiskusi, pokok pikiran uroe nyoe peue? Setuju han Aceh merdeka? Cerita Aceh merdeka. Meunyoe ka setuju ngon Indonesia, tamong teuntra-teuntra lom, lôn ulang-ulang tapi. Supaya watèe maté teuh kan hebat. Geutanyoe saling Jameun partai peugah partai. Watèe jameun piléh pilkada peugah pilkada. Watèe ka hana lé ata nyan peugah perjuangan. Berbagai propaganda nyang ipeugah lé Indonesia ka lheueh takalon jameun Belanda. Nyan menjadi kajian dan riset Belanda nyang ipeujak lé Indonesia. Deungon partai nyan diadu domba bangsa Aceh. Deungon partai nyan dipeugadôh nilai-nilai perjuangan geutanyoe. Sekalipun utak-utak ureueng-ureueng elit-elit GAM baroekon uroe nyoe ka geumeunyeurah. Deungon geumeunyeurah ureueng nyan berpengaruh kepada ureueng nyang awam, nyang hana teupeue politik dan kon ureueng perjuangan. Uroe nyoe ureueng-ureueng nyang hana muphom perjuangan, peue ikheun? Peue peugah-peugah perjuangan? Boh awak kah mantong Perdana Menteri Aceh ka jeuet keu wali nanggroe ikheun. Ka ipajoh gaji, panglima awak kah ka jeuet keu gubernur uroe nyoe. Peue peugah-peugah perjuangan lom. Meunyoe nyoe kalimat nyoe iteubiet bak ureueng Aceh, phôn kategori wajar karena jih hana muphom. Keudua, jih tapeusalah ureueng nyan, hana kalimat salah. Neuci sigoe deungoe jejak digital lôn, na iteubiet kalimat salah lôn vonis hana tom. Cuman ureueng laén di-framing, karena jih hana seunang ingon lôn, ipeugah lôn jak peusalah-salah ureueng. Nyan biasa di dalam sistem propaganda cuak, sipa-i, penjajah, milisi, teungku-teungku Pancasila, dan ureueng-ureueng kecewa dengan partai politik, dihantamlah supaya perjuangan nyoe bèk timoh di Aceh nyan lé. Akhé jih peue nyang teujadi? Lôn peugah peuet boh kategori ureueng hana seunang ngon geutanyoe perjuangan. Sabab ureueng droeneuh meunyoe neupeugah perjuangan hana neuturi peuet boh keulompok nyoe, nyoe meucawa treuk, meuramah neuh. Sabab rata grob jih ék. Ipeugah jih phôn ilèe, "Lôn peujuang, lôn nyoe, lôn jéh." Ujong-ujong nyan, dia peukaru suasana nyang jak teuoh kiban nilai-nilai perjuangan. Ha, contoh lôn peugah. Phôn ring 1, A1. Ijih nyan ureueng teuupah bak badan intelijen sipa-i. Nyang geukheun BIN. Ijih kategori nyan ureueng-ureueng nyang didoktrin, disiapkan untuk peuhanco perjuangan. Phôn dipeugah perjuangan ijih. Ikheun lé musoh-musoh na ikheun. Contoh. Ipeugah DK-DK aju, DK-DK, deklarasi, presiden nyoe, presiden jéh, ureuëng nyan ka teubius. Akhé jih peue nyang takalon? Persis lagée bunglon, meunyoe mirah jih mirah, meunyoe putéh putéh. Hana pat tamat, hana prinsip meulimong pih. Geukheun hana istiqamah. Jeuet tanilai, kon tanyoe nyang nilai. Pembuktian nyan jeuet takalon uroe nyoe, watée pilkada jih piléh pilkada. Piléh gubunur. Hana galai 01, iplueng bak 02. Bék lôn kheun ureuëng, jeuet neunilai keudroe. Nyoe kategori ring satu yang dididik lé sipa-i menjadi kekuatan BIN. Di Aceh nyan, ka le kon sidroe ureuëng. Keudua, ring dua. Ring dua nakeuh partai politik, partai nasional, ketua-ketua partai, ureuëng-ureuëng yang dibina dengan péng negara. Dan awak ring satu na péng cit biaya operasional BIN di Aceh nyan leubeh 1 triliun. Maka meunyoe hana lôn buka bak ureuëng droeneuh nyoe, hana turi ureuëng jih. Sabab bék tameudawa ngon ureuëng nyan, lôn hana lôn dawa lé, sabab ka lôn teupeue nyan gerakan nyan. Jadi singkat cerita, nyoe penting bagi ureuëng droeneuh. Jadi dengan ring satu bunoe, ureuëng nyang dibina lé BIN, ijih pura-pura perjuangan, ipeugah droe lom presiden, nyoe na dekrik nyoe, dekrik jéh pulan pulen. Uroe nyoe ka ipeudeuh droe. Karena ka diperintah bahwa ikah harôh ka peugah nyan, jih ka sesat, ijih diadu domba, teungku ulama ngon santri, nyan ka ipeunyata aju uroe nyoe, ka ipeudeuh droe aju. Karena jih ka na kekuatan di likot. Dikalon pemilu aman, nyan ka dianggap sukses awaknyan. Nyan ring satu, ring dua, partai politik dan para penjabat-penjabat sipa-i nyang na di Aceh. Nyan hana peue neulawan nyan. Beutacungke ngon mata, teutap jih Garuda lam ulée, mirah putéh. Ilôn lagée nyan cit, meunyoe cuke ngon mata ku atau neukoh takue teutap buleuen bintang lôn, Islam, Aceh. Ring keulhée nyang geukheun cuak. Cuak nyang pakriban geukheun cuak. Ijih na kekecewaan di. Ka, kekecewaan jih, yah jih baru jih poh lé para pejuang. Inyan jih hana bergerak jih. Dipantau saja. Tetapi jih pasukan yang diendapkan menjadi kekuatan yang ring keupeuet, peue ring keupeuet, milisi. Na awak peta, na awak grip. Gerakan peue nyang imé baroesa lé si Gambakung pane nyang dari Timor Leste nyang kecewa jih hana merdeka deh kai peuék ban saboh nyan. Jadi peuet boh nyoe beutingat ureuëng droeneuh, lôn ulang. Jadi hana payah tameudawa deungon bahasa-bahasa jih jeuet tanilai geutanyoe. Pakon ka lôn peugah ata nyoe bak ureuëng droeneuh, supaya ilôn peusan lôn bak ureuëng peujuang nyoe bék tameudawa ngon awaknyan. Lagée awak nyang meudawa ngon geutanyoe. Karena kepentingan nasional Aceh nyan maté taté meutanyoe, terbukti nèk indatu geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang ka reubah prang baroesa teumasok Teungku Abdullah Syafi'i, Allahummaghfir lahu, beuluasan kubu geuh. Teungku Ishak Daud, teuntara-teuntara Aceh nyan. Beuikoh takue geuh teutap nyang geubela keupeuntengan nasional Aceh, geubela Islam, cinta Islam, cita-cita Islam nyang beutateupeutôk lé geutanyoe. Jadi peue teuma peunyakét nyang paleng rayeuk uroe nyoe? Nyan partai-partai nyang ipeubloe nan teungku, ipeubloe nan nyoe, ipeubloe nan jih, nyan ring dua, ring satu bunoe ka deuh kan. Oleh nyan dipeukeulabée lom perjuangan wali diboh nan peue keuh nan-nan laén. Hana iseutôt wali jih. Diciptakan suasana supaya ureuëng Aceh nyan bingung bak geudeungoe uroe nyoe. Itamong lam media online, peue keuh TikTok, peue keuh Facebook, macam-macam. Oke, ring pertama memang BIN, tetapi hana ipeunyata droe BIN, tapi nyan didikan geuh. Na biaya awaknyan, dibi biaya. Keulhée, para penjabat sipa-i yang tunduk dan patuh di bawah hukum Indonesia, termasuk teungku-teungku Pancasila nyan keuh. Ketua partai, partai hana le jih awaknyan lhée sagai. Ketua, ketua umum, sekjen, dan bendahara, nyan penggerak utama jih. Oke? Sabab awaknyan peusumpah teungku. Meuhai jok péng lé sipa-i. Keempat, peukara idrop nyan urusan laén. Nyan kan hanya kamuflase. Nyang keupeuet, cuak-cuak nyang ureuëng syiek jih nyoe dendam jih. Nyan dendam nyang ipeutimoh lé sipa-i. Nyang keulhée, nyang keupeuet milisi. Lagée peuta nyang pembela tanah air, milisi nyoe, milisi jih, nyang milisi awak Jawa transmigrasi. Nyan hana payah lôn peugah deh. Pakon ka lôn peugah, karena bék keusan geutanyoe, bék lôn seubut nan, tajak vonis ureuëng sabe peujuangan tu, hai, bak soe nomor noe, bak nyoe, bak jih, bék, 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 bék. Ureuëng droe bék sempat diadu lagée diadu uroe nyoe ureuëng-ureuëng ka gadôh marwah. Nyoe peunteng, meunyoe nyoe hana neuturi, bék neubeujuang teungku. Takot treuk iteubiet kalimat teunak dipancing-pancing, ijih nyan awaknyan itheun até, nyan didikan awaknyan. Ipeutamong dalam Lemhanas awaknyan. Lembaga Pertahanan Nasional. Dibi péng, dibi hotel, dibi lonte, dibi nyoe, dibi jéh. Walaupun dipeurupa droe teungku. Nampak nyoe? Nyoe peusan lôn keu ureuëng droeneuh, karena ureuëng droeneuh hana neujak sikula nyan. Hana watée neujak sikula deungon neupeuteupat pruet, payah plueng Malaya, deuk, ipeudeuk. Nampak? Uman droeneuh peuteupeue, meunyo hana neuteupeue hana lôn peugah. Karena biaya operasional di Aceh nyan A1, ikheun nyan kategori A, Papua A, Maluku A, laén-laén B, B, C dan na identification bak awaknyan. Maka uroe nyoe hai Teungku meutuah, hana kalimat salah dalam perjuangan, hana kalimat sentimen di dalam perjuangan, hana kalimat peusalah-peusalah tu. Yang tapeujak perintah Rauh Idatu arti jih mengembalikan konstitusi negara Islam Aceh demi cita-cita Aceh untuk mewujudkan Islam di Aceh nyan. Nampak meunan lé? Jeuet tadiskusi, tetap semangat dan istiqamah. Gét, luar biasa. Terima kasih, Yang Mulia Perkasa Alam Teungku Agam Attaullah. Na nyang keu ngon Pak Yateuh kan, mungkin watée neuplè ié campli langsung watée muka air. Gét. Untuk tapeusingkat watée, tajok keu Teungku Cut. Teungku Cut, neubuka mik, silakan. Waalaikumsalam. Jroh. Jroh, jroh that. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Teungku Cut, jeuet neupeurayeuk su audio bacut, beutoe bacut ngon HP. Silakan. Jroh. Terima kasih Teungku host, ateueh ka neubri watée keu ulôn bacut ulôn kalam tentang kepentingan nasional. Dan hana tuwoe cit terima kasih kepada Teungku Agam nyang ka geupeusampoe Acehnese Education Pendidikan Negara Aceh untuk peuturi droe dan peutusoe droe dan untuk peuturi nyang teuh musoh pusaka bansa Aceh. Karena bansa Aceh nyoe bida that ngon bansa Jawa. Teuh meumakna bida, bida bansa, bida bahasa, bida budaya, bida sejarah, dan bida tanoh, dan bida neuduek negara, bida undang-undang dasar negara, dan bida bendera. Ateueh neuduek negara Aceh na kheueh bendera bintang buleuen meurunoe mirah, ateueh neuduek negara peunjajah na kheueh bendera mirah putéh. Uroe nyoe geutanyoe bék lé tapeugét propaganda keu bansa teuh untuk taneupasoe bansa teuh dalam seupôt-seupôt sampoe bansa teuh hana geuturi lé peudong keubeunaran. Uroe nyoe meunyoe piléh Aceh, Aceh, meunyoe piléh Indonesia, Indonesia. Sabab uroe nyoe le takalon baroesa mandum uroe raya Indonesia, kafi Pancasila peunjajah, ban lheueh uroe raya awaknyan baroesa. Jadi, keutika óh takalon, óh tadeungoe bansa Aceh geupeugah haba untuk keupeuntengan nasional neugara Aceh, geupeugah haba teuntang Aceh Sumatra Merdeka. Tapi keutika uroe peumilihan Indonesia, na kheueh meunyoe poh 10 trok undangan, poh 8 ka trok ija geupiléh Pancasila. Kiban jeuet takheun nyan sibagoe ureuëng peujuangan Aceh Sumatra Merdeka. Ha, sabab meunyoe bak Jawa nyan, meunyoe geupeusampoe lé Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro, nyan hana meusambong sapeue pih geutanyoe ngon Jawa. Beutôi bak geutanyoe, hana beutôi bak jih, beutôi bak jih, hana beutôi bak geutanyoe. Lagée uroe ngon malam, lagée nyan sigala peukara. Nyan Jawa nyan sulet meugaki nyang geupeusampoe lé Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro. Tapi uroe nyoe bansa Aceh beugeuturi nyang teuh musoh pusaka bansa Aceh. Uroe nyoe geutanyoe beumubah peuduek peudong, beutaturi nyang teuh musoh pusaka bansa Aceh. Sabab geutanyoe ngon Jawa nyan meubida, hana hubungan sapeue pih. Peue pasai jih peukara geutanyoe jipoh, hareuta teucok, agama teujiulok-ulok. Yak peugét keubiadaban teuhadab ateueh neugara dan ateueh bansa Aceh. Teuh meumakna meubida bansa Aceh, Allah neupeujeuet meubansa-bansa. Allah neupeujeuet bansa Inggris, Neupeujeuet neugara Inggris neubri lé Allah keu bansa Inggris. Allah neupeujeuet neugara Arab, neupeujeuet bansa Arab neubri lé Allah keu bansa Arab. Allah neupeujeuet nanggroe Cina, neupeujeuet neugara Cina, neupeujeuet bansa Cina neubri lé Allah keu bansa Cina. Allah neupeujeuet nanggroe Belanda, neugara Belanda, neupeujeuet bansa Belanda neubri lé Allah keu bansa Belanda. Allah neupeujeuet bansa Melayu, neupeujeuet neugara Melayu neubri lé Allah keu bansa Melayu. Allah neupeujeuet nanggroe Jawa, neupeujeuet bansa Jawa neubri lé Allah keu bansa Jawa. Allah neupeujeuet nanggroe Aceh, neupeujeuet bansa Aceh neubri lé Allah keu bansa Aceh. Nyan kheueh meumakna hana hubungan sapeue geutanyoe ngon Jawa. Hana meusambong bendera, hana meusambong undang-undang dasar, hana meusambong neuduek, dan hana meusambong tanoh. Dipat laôt geutie lé po. Bida dalam segala bidang. Geutanyoe neuduek neugara droe teuh nyang ka lheueh geupeusampoe lé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad Tiro dan ka lheueh geujak tuléh geujak peusapat mandum-mandum Acehnese Education Pendidikan Negara Aceh nyang ka geujak peusapat lé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad Tiro bansigom donya. Neupuwoe keunoe u neugara Aceh ngon itu soe droe ngon itu ié nyang teuh pusaka bansa Aceh. Nyoe merdeka sinurat nyang gohlom deuh Aceh bak mata donya, Sumatera siapa punya, peukara ngon alasan, seu jaweueb Aceh kelahiran baru kemerdekaan, peutunjok teuntang sibagoe saboh buet huköm ngon prang geurila, nyan nakeuh buku muprang, hinan peuturi droe peutusoe droe. Nyan, kiban tameudeb, kiban tameumaté dalam hai video nyan. Pakon geutuléh geupeusampoe lé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad Tiro, kiban tameudeb dan kiban tameumaté. Nyoe kheueh keutika geutanyoe geupeutingkue geupeuseuen ateueh tuboh geutanyoe dabeuh mulia nyan, geutanyoe nakeuh geupeusumpah ngon Quran. Teuh meumakna geupeusumpah ngon Quran, lengket ngon tuboh Quran, darah ulôn, harta ulôn, nyawöng ulôn, ulôn keureubeuen keu bansa ulôn, tujuan peuseulamat bansa lahé batin donya ngon akhirat jadi na dalam kaitan peunjajah laknatillah deungon kareuna Allah. Cuma keutika uroe nyoe geumeusumpah ngon Quran, geumeujanji ngon Allah, keutika geuingkar dari geutujuan cita-cita mulia geuneuk peudong huköm Allah, ka uroe nyoe ka geupeukong huköm Pancasila pat geuneuk peuduek lé Allah. Ya, sabab neuduek neugara Aceh pakon geupeusumpah, kareuna tujoh boh neuduek neugara Aceh nibak neuduek nyang geuphon geupeusumpah geutanyoe. Kiban nibak neuduek nyang geuphon? Neuduek nyang geuphon geupeudong lé Allah, neuduek nyang keudua geupeuseulamat bansa Aceh donya ngon akhirat, neuduek nyang keulhèe geupeuseulamat rakyat indatu, neuduek nyang keupeuet geupeudong adat bak Po Tong Meuhom huköm bak Syiah Kuala, neuduek nyang keulimong geuyue peuék bendera bintang buleuen meutanoh mirah, neuduek nyang keunam bansa Aceh wajéb geuyue teurimong peurintah nibak peurintah droe keu bansa Aceh. Neuduek nyang keutujoh geuyue peugöt keudroe hubungan luwa neugara lagèe indatu geutanyoe. Nyoe kheueh geutanyoe geupeusumpah deungon tuboh nyang suci nyang makna jeuet meuhadab Allah lengket ngon tuboh Quran. Cuma sibarang gasoe bansa Aceh bèk jeuet keu munafék geutanyoe. Bèk lheueh tameusumpah tujuan peudong lé Allah, uroe nyoe ka tajak mubahô-bahô-bahô. Ha, ka tajak peukong Pancasila. Maka jih geupeusampoe lé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad Tiro, meunyoe broe jih lhèe boh grup, dua boh grup lawan. Teuh dua boh grup, saboh grup Belanda, saboh grup Jawa. Karena teuntra Belanda nyoe nakeuh ureueng Jawa. Ya, nyang teuka keu email di Belanda teuka u neugara Aceh. Nyan han patéh kalon keudroe pocut, Parjo, Parno, Parto, dum nan bak Gerkop di Banda Aceh, Kutaraja. Cuman meunyoe nan awak Belanda pane na Parno, Parto, Parjo, ya, Sumi, Swieten, Molen, nyan ban nan awak Belanda. Nyan. Jadi uroe nyoe, nyoe nyang peureulèe tapeugah nyoe peukara agresif ngon agresor. Meumakna agresif ngon agresor si peunjajah dan si jajah. Nyang meumakna si jajah dan si theun jajah, meumakna jih nyoe tiep-tiep nanggroe jajahan jipeugöt keu aneuk jajahan jih nyoe lhèe boh program jipeugöt. Nyoe kheueh peuseupôt-seupôt bansa Aceh sampoe keutika bansa Aceh hana geutusoe droe geuh, hana meupat peuduek peudong, hana geuteupeue keubeunaran. Cuman peue program jipeugöt? Nyang phon, program phon, hapuskan sejarah mereka. Yang kedua, putuskan hubungan mereka dengan leluhur mereka. Yang keulhèe, jadikan mereka sebagai orang primitif. Yang memakna putuskan hubungan mereka dengan leluhur mereka, jadikan mereka sebagai orang primitif. Ha, yang memakna nyang phon hapuskan sejarah mereka, teuh referensi jih hapuskan sejarah mereka. Nah, nyoe keuh uroe nyoe nyang ka ipeubangai, nyang ka ipeubalot, nyang ka ipeuadok, nyang ka ituka ke dalam segala bideueng ateueh neugara Aceh. Sejarah nyang ka geuuki lé indatu bansa Aceh, nyang ka ipeusabit bak sigom donya, nyang karab bih tutôp nanggroe Aceh ngon jili darah bansa Aceh bak geuuki sejarah lé indatu bansa Aceh. Ka jihapôh lé kafé peunjajah Pancasila. Teuh meumakna hapuskan sejarah mereka, uroe nyoe peukara sejarah-sejarah Aceh ka abéh ia tuléh bak buku Aceh Sepanjang Abad keunarang Muhammad Said. Nyoe keuh buku sesat dan menyesatkan, karena buku nyan kon untuk kepentingan nasional negara Aceh. Na kheueh buku Aceh Sepanjang Abad, nyan na kheueh buku untuk kepentingan nasional negara Indonesia, ka ia peugét propaganda ateueh negara Aceh. Teuh meumakna referensi jih buku Aceh Sepanjang Abad untuk kepentingan nasional negara Indonesia, karena jituléh bak buku Aceh Sepanjang Abad inan masa kerajaan Cenggo na hubungan diplomasi ngon negara Indonesia. Nyan, jadi nyoe ka iplueng memori geutanyoe bak urat saraf geutanyoe. Pakon? Masa kerajaan Cenggo abad ke-16, sedangkan Indonesia deuh konferensi meja bundar KMB 19/19 teudong negara Indonesia. Teuma na kaitan ngon abad ke-16, 19/19. Teuma dak meutuléh bak buku Aceh Sepanjang Abad. Masa kerajaan Cenggo na hubungan diplomasi ngon negara Aceh sampoe jibi hadiah lonceng Cakra Donya. Nyan beutôi. Ho lheueh nyan ia tuléh lom bak buku Aceh Sepanjang Abad. Cut Mutia geupeurjuangkan keumeurdekaan neugara Indonesia. Nyoe kheueh nyang biadab that-that Indonesia Jawa nyan. Sedangkan Cut Mutia syahid, Cut Mutia 1910, sedangkan Indonesia di konferensi meja bundar KMB 19/19. Cuma na kaitan 19/19 ngon 1910. Nyoe kheueh nyang jipeugah hapuskan sejarah mereka, putuskan hubungan mereka dengan leluhur mereka, jadikan mereka sebagai orang primitif. Cuman ketika geutanyoe ka jeuet keu ureuëng primitif, ka hana nampak puruk peudang, ka keunong peunyakét identity crisis, peunyakét hana tusoe droe. Nyoe kheueh hana tatukri lé nyang teuh nyang beuna, nyang teuh nyang hana beuna. Uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh beutaturi nyang teuh musoh pusaka bansa Aceh. Ha? Sabab geupeusampoe lé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad Tiro, narib na yub, manusia na peurintah ngon narib, neugara ngon narib tapeudong kon ngon beudi. Nyang meumakna jih, nyang geupeusampoe ngon narib nyoe kheueh geuyue pasoe Acehnese education peundidikan neugara Aceh lam utak bansa Aceh ngon itusoe droe, ngon itukri nyang teuh nyang beuna. Ka jeuet pih nan, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Nah, teuma na lôn peusampoe bacut teuk. Ya, biet teuk. Ya, saboh cuntoh, huköm Pancasila na kheueh nyang peugét Undang-Undang Dasar Pancasila na kheueh nek syik peundeta Belanda nan jih Jan Paul Sa, Bhinneka Tunggal Ika, Sapta Marga, Eka Pradesa, Desa Asai. Peujawengkan akhlak bansa Aceh, peujawengkan akidah bansa Aceh, peujawengkan huköm Islam ateueh Aceh. Kiban dipeujawengkan huköm Islam ateueh Aceh, ban saboh nanggroe Aceh ineuk peutamong lam nuraka hana geutusoe droe bansa Aceh. Kiban ineuk peutamong nuraka? Nyan. Jadi, geupeugah lé wali, peukara geutanyoe jipoh hareuta ticok agama teujudo-udo. Nyoe kheueh ban saboh nanggroe Aceh ineuk peutamong nuraka. Kiban ineuk peutamong nuraka? Jadi, keutika tapeusampoe hai peukara nyoe payah talop bak dasar huköm Undang-Undang Dasar Neugara Aceh. Geutuléh lé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad Tiro, tieb-tieb neugara nyan teudong ateueh rhueng donya nyoe musti na undang-undang dasar droe bak neugara nyan maséng-maséng. Pakiban Undang-Undang Dasar Neugara Aceh nyan dan soe nyang peugét Undang-Undang Dasar Neugara Aceh nyan dan pajan ka lahé Undang-Undang Dasar Neugara Aceh nyan? Undang-Undang Dasar Neugara Aceh nyan ka lahé bak thon 1630 Masehi, neupeugét oleh Sultan Iskandar Muda, Kanun Meukuta Alam, Malikul Adil, dan Syekh Nuruddin Ar-Raniri dengan hasil dua pakat Syekh Abdul Rauf Ali Al-Fansuri Sangkili dan Syekh Mansur Al-Maghribi dan Syekh Abdullah Al-Patani dan Syekh Syamsuddin Al-Sumatrani dan laén-laén ulama 104 droe ulama neupeugét Undang-Undang Dasar Neugara Aceh, Kanun Meukuta Alam, Quran ngon Hadis, huköm Islam. Cuma dari huköm Islam ka taseutôt keu huköm KUHP peuninggalan Belanda keubah na patot. Ha? Allah neupeujeuet langét, Allah neupeujeuet bumoe, Allah neupeujeuet angén, Allah neupeujeuet apui, Allah neupeujeuet huköm. Barangkasoe hana jimeuhuköm ngon huköm Allah, zalim, munafék, kafé, geuyue teubiet ateueh bumoe Allah. Nyoe kheueh nyang peukara raya panyang. Nyoe kheueh tanyoe beutaturi droe dan beutatusoe droe. Ka jeuet binan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka!